Oh ya. Man, kurang gini. Ya terlalu cepat, terlalu lambat. Ya, ya. Yang penghulu itu. Apa sih gimana sih?
horas marita saluna Horas. maulate maritu hatta dihamu ruas ni huriata om mahita pamuhai pertengahan week di tahun 2023an. Tabu jematu hatta marede mahita sabukode nomor 17 ayat 1 marhite-hite goarni debata ama dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus do goarni tod di perbadia na tuma palangi do tanoon. Amin. Beta mahita manukap marsoba marsinggang mahita tuado pan Jehovah sito pahita aibana do debatata jala hita bangso pinarmahanna jala biru-biru ni ring-ring ni tanganna. Haleluya martang yang mahita. Ale aman amina di Banu Agijang disuruh anakmu Tuhan Yesus Kristus tu pertibion asa disegai akaulaun nisibolisi sai padungo mahami marhite-hite todim nabadiai asa unang terpedem hami di bagasat dosa alai asa monak kami sa ro di ujung jala asa mardame hami saliling di tanah on pai masahat hami Tuhan ngoluan nasora sudah marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangi oma epistel di pertengahan taborngenon imana tersurat di Jakobus sada ayat 22 sa'rudi 25 marsori-sori mahita amat jahat. Alai gebe sulawan hatai mahamu unak kolap pananginangi akan apoto toho dirina. Adi bereng do dirina dungi lau maibana gebe dang diboto berupana. Ima sahatna martua do akan atau mangion hatan debata jalan opiopsa. Amin. Tabegima perpuji-pujian dan ina para hari Kamis.
Mardeta sabuku ada nomor 670 ayat syara dohotulu. Tuhan di batama nami nahu sobahami di bagasan Kristus Yesus. Mau lihat ema di sudi asidot holong ni roham. Napa yutut laka dan ngulu nami. Doho padongan yomi di hami Tuhan. Bui hubulu sami aka partikiani. Sana ka ari tu ari, minggu tu minggu, bulan tu bulan. Sahatu aka tahun nang hubulu sami. Jala di pataruho kami, di pasahato kami, di tahun 2020. Mau bas na Tuhan, dinahupuka kami akapakubai Sion, di tonga-tonga ni Huriam haka bibit Cibubur. Di pertanyaan pamuhai, di naung hutotopo kami marhiti, rapot Huria, naung dinggan mardalan di tiki nasalpu. Dan nuluhon ni uluan ni Huriam. Jala naeng hupatuduho kami ma parsituton nami muse. Dinama kaholongi ho kami marhiti Huriam. Di parsidohotan nami di ganung aka program. Lot aka pakubasion di tonga-tonga ni Huriam. Asareta jalaria kami. Ruas ni Huriam. Tadlumubi di aka pertanyaan. Naneng hubulu sami di tahun 2020 toluon. Nahusakapi hami hupatu pahami dope di bagas joromon hinorhon ni aka pangotak ni sorimago na saya adong dope di tonga-tonga nami. Alia mang pasu-pasu mahami. Molo marsaor hami di bagas joromon di pertanyaanganon. Asa marhiti parsahoran dohot horap dongan nami. Taruli gugunay baro hami Tuhan. Jupang hami dohot ho, makorhon las ni roha. Jala paposon roha nami.
dina mamulus aka partikian ni dope hami di aka partikian na pinaradem. Asa pos rohanami Tuhan di pandongan yomu, pos rohanami di pangatoyomu di ngulu nami. Asa margugo hami Tuhan marhidi aka edde nahu eddeho kami, dot aka tangiang nahu pasat kami di tanyang nami di pertanyanganon. Tarlumubi mahatam nanaing hutang ko kami na tinariaso ni naposom amanami uluan ni huriam paditan na ibaho. Asa marhiti hatami Tuhan kuboto hami lomomi nanang sipatupaon nami sugo ni rohami sipasidingon nami. Ali Tuhan hupaposok kami madiri nami dohot aka pangiduan ng sihol ni rohanami di pertanyanganon tuho asa tangihonom muhami Tuhan dia karagam ni sihol dohot sita-sita nami songonjol mahami naneng sonang hami mardalan di partikiani ramoti hami Tuhan lehon gugu di hami pada parmaraan ng parsahito siya kami lehon dalan di hami Tuhan asabuy hami mga luluwi dalan na duminggan tarlumubi di na majalahi aka pangabahan natama di hami asa tarpasu-pasu mahami Tuhan di na mangula aka ulon nami dot manakapi aka sakapan nami dot akayanak ko na pinalomihomi magurang manasida Tuhan diwasi dot holong ni roham gabianak ko na burju marhabiaran tuho jalabuy hami sa pikiran laho manakapi aka sakapan nami tarlumubi dia kayanak ko ni huriam nong dapot tikina naing marumah tangga asabuy Tuhan masih patomu-tomuan pakatayon ni natua-tua natoras tuena konna molutung dihatai nasida di bagas nasida ditikki par saripioni lehon rohana ukap dia kayanak ko ni huriam nang dopot tikki marhasohotan asa buka rohana sida Tuhan laho manakapi sakap nasida di parumah tanggaon asa tabbalas ni rohani akan atoras na manubuhon nasida na pagudang-gudang nasida disadatiki dilohokorokap di nasida nang dia ka pareana konon pe dia ka na makasih holi Tuhan na satu tikyon dia sosorang tidak danak nang pahupu di tonga-tonga ni keluarga nasida ali amang urupi akan tua-tua asa margogo nasida mga luluwi na duminggan di kebutuhan di pernguluan ni keluargana asa sikop Tuhan aka kebutuhan na di hari kotor nasida radi di patupaho jala tarban nasida Tuhan marhiti pasu-pasum di day nasida masudi dengan dibasam pasu-pasu akan atoras mamemehon na dinggan to enakonna asa gabi tiruan tutu gabi siula hata hami Tuhan hatam nagok pasu-pasui pasu-pasu ma akan namar sahid uruas ni huriam amang bi tuban-tubing bersama jutak namar sahid di rumah sakit Melia upu bisar berlubis na pemulihan di rumah nyonya lubis buru pangaribuan di bagas nasida inang situa buru tagalung nyonya pangaribuan pemulihan di bagas nasida dohot buru nasida nyonya silalai buru pangaribuan suang-suang ninang amang B pasaribu pemulihan di bagas nasida Erwin na 70 na marubat marsahit opname di rumah sakit RSPAD amang Anton Simatupang di bagas nasida amang Profesor Asitio suang-suang ninang amang pakpahan buru manurung opo weren duli di rumah sakit Pasar Rebo dohot nyonya manurung buru si hombing saya dong dope Tuhan akaruas nuriam na asing na sohugo ari hami na di bagasan parsahiton nang keluarga nami si solhot ale-ale nami pe nahualongi hami
Natongon di bagasan na hurang sehat dope. Nang nasida pe ubah kami tadupa mo Tuhan. Asa di pasu-pasu usaha nasida. Aka ubat nang sipanganon. Dot masa-masa istirahat nasida. Dot tarlumubi manang tangiang na pinasa nasida tuho. Gabi parhitian ni Tuhan. Asa jalon nasida ma hamamalum ni parsahiton syakko. Ay hodo paddaoni. Pangubati na sumurung. Nahuha porsay hami dalam mudo parhitian mudo aka dokter para medis patupa may Tuhan posrohana medisi upasat kami maperdalanan ni huriam dia ka program-program nong hutotopok kami marhiti rapot huriyai urupi hami sudi parhaladom nang aka pengurus di wek asabuy sadaro hanami Tuhan patupahon salu nai marbungaram mahatam nang harajommo marhiti parsoran nami di huriam manad dahami di holong asa masih holong kami jala masih paingotan masih rupa kami di perdalanan ulu nami na marhurion asa marhiti huriam hakabi ciburon hutadahami ho Tuhan hutadahami holong mo nang harajom mo hutadahami sudilo mo ni roham jala huboto hami margugu marpasin roha hami patupahoni pasu-pasu sudi akaparede ni huriam asa marhiti paredeoni di patu begon nasida hatam ay hatam dui nane dehoni akaparede di baheni urubi sudi akaparede asa dinggan paredeon naneng edehonon nami di tonga-tongan huriam satu kinari nang tangnya honon nami mahatam Tuhan marhiti naposom ama nami padita resort pasu-pasu hami pahibul rohanami tumangihon hatam asa takas waktu si hami lomoni roham jala pos rohanami Tuhan didongani ho kami mangulahon hatami asa unang holan di hata holan di parbinotuan hami makaporsay ho aledoho mahami nang dipabahenan di parange darida maperbuini haporsyon nami atong sa di ho mangulo nami sisa dosa nami Tuhan asiruham mangasahon Kristus Yesus jalo matang yang nami. Amin. Tapi kema kor puji-pujian sanuk sada dengan non diuduti Wiktolu.
Giuduti korsion tolu. Maradaita Sabuk Koda nomor 25 ayat 1-2.
Tapasada marhata asini rohama dihamu doho dame sia debata mata doho sian anak-anak Tuhan Yesus Kristus. Amin. Dihita saluhuna amanami inanami ruas nihuria di tahun 2020 omba hita mamuhai partangyangan alani apala dibona ni partangyangata di Bodarion disungguli hita marhiti hata ni debata si hangulu honota na tersurat di Yesaya 50 ayat sada rodi ayat siaa ta pehuti hukma di bagasar rohata Yesaya 50 ayat sada rodi siaa songonoma hatana mangasagugo mahu juju unang patok pangiar suaram songos sarune jala pabotohon tubang sokku pangalosyon nasida doh tu pinopar ni si Jakob dosa nasidai sai dilulun nasida doaw nian ari-ari jala di halomohon parbinoto adyak kadalakku hira bangso na mangulahon hati goran jala nasodung tumadikon uhum di debatana lam dipanggido nasida musay siya naung aka uhum hati goran jala di halomohon kajonjon ni debata ninna do buasa tung marpuasa hami hape dang didaho upasipal hami daging nami hapedang diperduli horoham idama di hari perpuasa muna apalah disima disebut tamu rohamu jala disocok kamu do panggula muna idama marpuasa pehamu asama bebada dohot perselisian huhut mamastapi mangasaon gostong di botohon unang dati hamu marpuasa songon noaing arak tarbay sahat suaramu na tuban wagijang tuk parpuasaon natar halomhon aumay sadari det jolmay rohana di patuk kiulu na songon arung marpiahan di hori doho di sirabun tuk parpuasaon may kuharon jala ari lomone rohani Jehovah da odo parpuasaon na halomohon har-har yakka ihot-ihot ni hajahaton palua akkatali ni auga jala palua halak nani rupa jala ropuhi nasa auga dauddo molo dipongkoli horo tim tu halak namale jala deu tigi hoko tu jabum halak nadangol doh na panakar-nakar molo didaho halak namar saimara gabi dia biti hoi bana jala dang martabuni ho maradupun sibukmu jadi topuma bicar hati uramu songo buha siang hari jala hatok martubur hasi sarommu jala mardalat di jolom hati gorammu hamulan di Jehovah manipuli siap pudim dungi jauh-jauh maho jadi alusan di Jehovah maho molo angguk-anggukko gabedohnon nama idama disoddoang di sima sahakna horas madihita saluhukna yakid doau sudido hita makkasih holi makkalomohon tangiang natapasaha tutuhani bukan hanya didengar tapi juga dikabulkan. Songoni do tahihita sudi nian nata parsita nata pasaha tutuhani marhite alualutta tangyangta saisaha ma tutuhani ditangi mai jala dipasaha mai ditikina. Songoni do kemauan kita
Alai pertanyaan na belga, hiado hita marpikir, bohado carana asa tangi, asa tinggil, asa tulus, asa sahat, nata pangidui tutuhani. Pernahkah kita berpikir bagaimana cara kita supaya doa-doa kita bukan hanya sampai, tapi juga dikabulkan Tuhan. Nak kaning didok dison, dungi jauh-jauh maho. Jadi alusan di Jehovah maho. Molo angguk-angguk ko gabi honon nama. Idama disodoa. Ternyata ketika kita mengangguhi, dialusi, disodoa. Jadi bohado asasaha nata pangidui siat Tuhani, bohado carana. Berarti mengangguhi. Alai itu tu mengangguhi na bohado. Una song udah dadak rupani mengangguhi mana sailean, merguling-guling di pasaran, idalana dionanan, ibu takibe merguling-guling, asailean inaruana, dak songoni. Alai mengangguhi na didok dison di ujung diturpukon. Mengangguhi itu menuntut kesadaran. Mengangguhi menuntut aharonahu ula parangeku dia dona susuman mangarimang-rimangi. Muledet tanak kaning 670 lalu pau baroham tu diri tahe. Jadi mengangguhi asa tangi Tuhan itu kita pau baroham tu Jehovah. Jadi pau bahroha dohita pajono koroha dohita tu Jehovah. Ido mengangguhi, bukan menangis menjerit-jerit meronta-ronta. Alai pau baroham. Buasa harwa songoni turpuk tahun aduk ada masalah. Asapola pau baroham tu Jehovah. Sada persoalan dinasida sikap manipulasi. Apa yang mereka lakukan adalah merupakan hanya manipulasi, menipu. Jadi di pertiket tom memang luar biasa cara nijolma manipu. Berulang-ulang orang merasa tertipu. Alani malo-malo nijolma menipu. Taruk majurupani ngajut-jut menggandakan uang. Ali ternyata gurang dona tertarik. Liam manason hasilna nason ninna ilian nasai HP hasilna jong dangadong manangaha. Ujungnya masuk matu pengadilan. Adong dong laingon hacker mempergunakan identitas kita, menipu keluarga kita. Horas tulang, horas oman natuson, ninna rupani. Ada yang tertipu. Langsung direspon. Tapi ternyata nama ngototo itu. Songunima ragam nijolma, malu nijolma, manipu. Jala ndong ngiri ni hilala noengon, bukan 1-2 kali lagi. Gurang do bawa, menipu. Dia menjadi wanita. Asabui manguli. Boleh tapi hutihut berita. Ada laki-laki yang menyamar seperti wanita. Jadi sebagai wanita, dia menikah dengan laki-laki. Habis sasitong na bawa doi bana. Semuanya berjalan dengan baik. Adong do buru-buru, namanya nyamar seperti laki-laki. Sebagai laki-laki dia menikah dengan perempuan. Habis sasitong na buru-buru doi bana. Semuanya berjalan dengan baik. Aledung proses tadi dama sasitong na. Terdapuk masudi gabusi. Ala memang paduk nina tua-tua pedek do. Ido pedek do. Sotung gabe salah hitamad do ate. Pedek do pak digabus. Sotung do kamu pedek do pergabus. Sotung gabe pergabus sakana pedek. Dangi da palias.
Pak nigabusido pedek. Sotong gawelano kamu na. Bergabus ala pedek tak songunia. Sotong berbada hita. Pak nigabusido pedek. Ketahuan. Ternyata ketahuan. Mungkin 1 hari 2 hari tidak ketahuan. Tapi 1 minggu kemudian ketahuan. Songonima pangalahon ni bangson. Mereka memanipulasi perilaku mereka. Molo hujaha siya bonana. Mga sagogo mahujuju. Unang potok. Pangiar suaram songos sarune. Jala pabotohon tubang sokku. Pangalosyon nasida. Dohok tu pinopar di si Jakob. Dosa nasidei. Mga sagogo mahujuju. Pangiar suaram songos sarune. Allah menyuruh hambanya Yesaya mangasagogo. Artinya bentak mereka itu. Ngamar dosa nasida. Bentak mereka. Marah kamu sama mereka. Muruki jo. Ayo dong duhi tanda muruk. Marlabok-labok. Sudah salah kamu. Adong dosong ini. Mulu sehari mungkin boy do. 2 hari mungkin boy do. Alay adong do tikina. Mangasagogo. Suaramu kuatkan, lantangkan suaramu supaya mereka tahu salah. Jadi memang songonido hita te, molo 2 hari dang ditangoni anak kuni hita, berdiri kau. Macam-macam, enggak dengar orang tua, mentang orang tua lemah lembut, tersongoni marupani. Adong do tikina muruk kita. Dado hola disok disona kaning, pangiar suaram songo sarune. Nakaning witolu sarune pe baru teh 2 hari muse sarune pe lapatanda maridde mamakke sarune, tapi menandakan bahaya juga adalah sarune serene. Ketika makuling sarune itu tanda kutip serene, bahasa Indonesia sangkakala, itu tanda bahaya. Mulona jolo ketika makuling sangkakala itu tanda perang. Alani makulik kosong sarune, pabua, mereka itu dalam bahaya. Jadi bola dong ambulans marsarune rupani serene, memang di dalamnya bahaya. Ada sesuatu yang genting di dalamnya. Songoni turpuk tahun. Situasi yang genting yang mereka hadapi. Alani songgak, gugobe suara. Pabua, sarune. Ada tanda-tanda bahaya yang akan mereka jalani. Bahasa songoni karena mereka merasa tidak pernah ada salah. Dan makilala nasida salah nasida di pangalahunai. Jadi ketika ada orang merasa tidak salah, maka rikok doi bayano tanda sarune itu sih tanda bahaya. Rikok doi suara nagugu. Asadong kesadaran. Tabereng ma kesalahan nasida. Ninna do ayak tulu. Puasa tung marpuasa hami hapedang didaho. Hu pasipal hami daging nabe hapedang diparduli roham. Idama diari par puasa muna. Apalah disima disebut tamu rohamuna. Jala disosak kamu. Disosak kamu do pangulamuna. Mereka menuntut, kami puasa lo Tuhan. Kami menyiksa diri lo. Ale puasa mi parohoko kami. Mereka sudah merasa benar dengan apa yang mereka lakukan. Bahasa dan ditangi hoko kami Tuhan, kami nu ngamar puasa. Kami sudah menyiksa diri. Ngahu pasipal kami diri nami. Bahkan ngahu baik kami sirabut tu si majujung nami. Tapi ternyata Tuhan tidak peduli sama mereka. Puasa. Karena memang apa yang mereka lakukan si paula-ula sandiwara do nani ulani nasidei. Idu asa didok dia onom. Daud do perpuasaon nahu halo mohon. Molo didokok kamu nu ngamar puasa hamung. Tapi Tuhan berkata melalui hambanya Yesaya, molo ido diulah hamu tak perpuasaon ni. Oddo perpuasaon nina dibata marhitesi Yesaya. Har-har yak kaihot-ihot niya jahaton.
palua akatali di gauga, jala palua halak nari rupa, jala roh puhi nasa auga. Daudong molo di pengkoli horo tim tu halak namale, jala di tugi hokko tu jabung halak nadangol doh panakar-nakar. Molo di daho halak namarsai mara, gabi dia biti hoi bana. Jala dang martabuni ho madarupo sibukmu. Molo diulahoi ayat walu, topuma bicar hati rummu songon buha siang hari. Ternyata puasa itu bukan hanya karena kita menyiksa diri, bukan karena kita makan dan tidak makan, tapi puasa adalah gambaran daripada kepedulian. Molo dibuka ho, di hari ho, nasai ho tihot. Molo Allah ho membebaskan dongamu. Itu puasa nanti kos. Jadi kita membuka, membebaskan, meringankan, menenangkan. Jadi molo song nati bo penakani kurni parari kami si tersong namekel kita itu mengikat. Jadi minta maaf ando nati namekel itu nasida asa tenang pakilalanna. Yakin dotok kita kan molo nggak salah kita pasti do terbeban. Nah sewudu kita termerikat mana terhudul dan tersok. Hape romu se namangihut salah nak kani demunai. Pati burut tuh, mereka subino tu guru nak kaning, menyalahkan, bukan mengurangi beban. Yakin dau, angku bodari Allah datang sinang buriga memikir sudi, memikiri pangalah hotel, no memikir kuri. Ali do dah mengmanuruk sotungi murugi, amang museda itu persoalan ni. Pailah hot situro sotungin namun saya. Alai bagaimana kita ini hidup membebani orang itu adalah kejahatan. Tapi bagaimana kita mengurangi, meringankan bahkan membebaskan itu adalah puasa yang sesungguhnya yang Tuhan inginkan. Dan kalau seperti itu yang kita lakukan, jauh-jauh mahu mengangguhi mahu alusanna disodoa. Jadi ketika kita tadi berdoa, apakah kita mau supaya doa-doa kita diterima dan dikabulkan Tuhan, terus mahita mengangguhi dalam arti membenahi diri, mana ada dosa, pajanoko diri itu Tuhan. Maka tiba waktunya bicar matani hari, song parbicar ni matani hari, ditiurni hari, janji ni debatarui. Dak kata hatani pardita perjamitai, tapi firman Tuhan mengatakan salinari, molo diulahoi, topuma bicar hati rumu, songon buah siang hari, jala hatok mertubur hahi saromu, jala merdalat di julum hati goran, habul yang di Jehovah, manipuli siap pudim. Tuhat tama masuk hita, martang yang mahita. Maulia tema Tuhan disungguli hodo hami marhiti hatam asa unang tutu songon bang somi namar si paula-ula gabe hona songkak suara nagugu iko pola makuling sarune songot tadda bahaya ancaman nalau masa tunasida alela suluk do disungguliho asadong roha namar hamu baon pajonok kodiri tuho asa marhite hamu baoni jauh-jauh nasida mangangguhi nasida gabe di jakoko songoni do hami Tuhan ragam do piakanahu parsita hami disude hahung rangan nami Roma hami tu rupamu mangangguhi pajonok ko diri nami tuho manol soli sudia kadosa pangalasyon nami asa marhiti hasi ni roham dibuha siang hari bicar mamatani hari manodangi hami tiur marohanami madalani ari-ari ningulu nami. Jupangalas ni roha doh pasu-pasu hami diganup keluarga rumah tangga nami.
Mauliati ma Tuhan. Dihatam hutiup kami mai, hujakku kami mai, papos rohanami di perdalanan ning ulu nami di tahun baru. Amin. Mari dimahita huhut tapasahat piliata. Kita tangiang alia manami na di banua gijang saya kanobadi magwan saya roh maharaja saya sang malam roham di mana tongon songon di mana gijang leon matuhami sadarion anguluan siapa hari saya sama dusanami dohot nagugul asini rohani Tuhan Yesus Kristus dohot holong ni rohani Dewata Ama dohot parsauran itu di perbadia imam mangaramoti hamu saluhuna.